umuntu umwe bivuga ko akora kuri station Prestige iri mu Kanyosha hafi y'ibarabara rija mu Rumonge aho benshi bita ku Musufe yapfuye ahitanywe n'umuyaga nkuba nk'uko abari hafi yiwe babibonye ngo hashobora kuba yariko yihagarika hafi y'ahari icyuma bita transfo ca Regideso aho rero ngo umuyaga nkuba wahavuye umukwega maze hacakora ku nsinga ziri kuri nya transfo kuko isanzwe iri hasi ngo ataritaba Imana. Abanyagihugu twavuganye rero bagasaba ko iyo transfo yoshobora kuduzwa hejuru kugira ngo ntize ibandanye yiha inkumbi. Yararira hajya kuri station hajya hirya ejo saa 4 z'ijoro nta twari turi kumwe turiko turara telefone turaganira hageze saa 4:30 turataha turamusezera byakurikiye ntavyo twari tuzi kuvuga mwe mwageze mubona ikizi je mu gatondo umugabo turara no yaje ambwira ngo hano ngo hajya kuri transfer hajya hirya ngo hari umuntu yavuye ngakora kuri station sinzi ko ari umugenzi wanyu ntavyo nzi kigende kuraba rero naje ndavye nsanga niwe twari turi kumwe mu masaha 4 z'ijoro rero mwicura ko yoba yishwe ntiyashikana ubisabambwira ngo yishwe n'umuyaga nkuba nta bindi n'ikiziga ntimwagira ikiziga naravye mu maso mbona naho umuyaga nkuba wamushishiye ku kuboko ntanje naravye none mwiyumvira ko yoba yashitse gute yari yanyoye kuyoba yaje muri amasaha 4 z'ijoro turi kumwe nta nzoga yari yanyoye none muravye aho uyu muyaga nkuba uri naho abantu baca aha mwosaba iki mwebwe twebwe turavye nk'ahantu umuyaga nkuba uri n'ahantu abantu bakunda guca umuyaga nkuba iyo transfo iduza bakayishira hejuru ikava hasi none mu gihe yogumaho naho ikibi n'icane igumye hasi naho urumva abandi hari igihe usanga n'abandi barafashwe usanga n'undi arahaciye agafatwa atabizi kuko abantu benshi bakunda kurengana ni benshi ntibaba bazi igituma kiri ngaho hari igihe bahaca umuyaga nkuba ukabafata batabizi twakora izamu kuko izamu umwe yaryama akagera igihe nawe umwe yaryama uwundi akaba ariko aracunga akarere hageze nawe karyama nawe uwundi akabyuka agacunga nk'uko nyene biri nyene hanyuma hageze aho gizeho nanjye mbyuka nawe aryame aragera igihe nibaza ariko aravera inyuma n'imbere haca umwanya mutoyi nibaze ko araraba ko n'akarere kameze haca umwanya mutoyi haza umuntu ambwira ati bana wa muntu mukorana bana yitavye Imana hariya ngo kora yagize yapfuye aho twaza ngaha kuraba dusanga umuntu yamaze kwitaba Imana. yitwa gute ntabwo ndamuzi amazina yose yitwa Jamal avukiye mu Rumonge ni amaguru kuguru nyene kwagize ntiyahiye nguko nyene kwikundije nyene meze sawa koko ne bogira ni bovyubaka bana ko beshi bazohora n'ibibazo byinshi ngaha ico mbona cyo Devote Ndayisenga musitanteri wa komine ya Muha ngo inkuru yayimenye mu masaha yo mwijoro aha nawe nyene asaba ko ico cyuma transformateur ca Regideso coshigwa hejuru hategereye aho abantu baca agasambere nimba hari n'ibindi vyegereye aho abantu baca ko bo biraba neza bakabitunganya ntibibandanye vyiha inkumbi. Aya makuru barayambwiye saa 9 z'ijoro amakuru adusumira birashoboka yuko nkumbure uwo munyezamu yoba yegereye iyo transfo nkumbure yoba yaragiye nko kwihagarika hanyuma yoba vyagiye en contact nkumbure n'umuyaga nkuba hanyuma turamufata caritaba Imana. Iyo transfo iri impande yo ku Musufu mu Kanyosha aho bita ku Musufu nivyo iri hafi cane hasi ni ukuvuga ngo n'abandi bene gihugu irashobora kubafata. Turasaba rero by'ukuri by'umwihariko ishirahamwe Regideso ko ryokora ibikorwa byo kuyiduza hejuru kugira ngo ntiyegere aho bene gihugu baca hanyuma nkumbure no kuyubakira bayubakire kugira ngo ejo canke hirya y'ejo ntihagire ubundi mwene gihugu
asubira kuhasiga ubuzima. Turasaba abenegihugu ko babona ko iyo transfo iri hasi cyane, ko bokwigira kure yayo ntihagire abasubira guca impande yayo canke ngo basubire no kwiyumvira kuja aho hantu kuhakorera utundi tuntu. Bumve yuko bigira kure kuko umuyaga nkuba urica. Bumve yuko ata muntu n'umwe yokwegera aho hantu hari iyo transfo mu gihe barindiriye yuko Regideso izogira ico ikoze ikayubakira ikongera ikanayiduza hejuru ahatari impande y'aho abenegihugu baca. Ego twosaba ahubwo n'ahandi hose n'aho hatoba ari muri komine Muha, ahandi hose hoba hari amatransfo bashize hasi ko bogerageza bakabikora bikaja hejuru, bakongera nk'uko namye ndabivuga bakahakingira kugira ngo abenegihugu bareke kuhasiga ubuzima. Aha rero mukamenya ko umuriro wa Regideso atari ubwa mbere wihaye inkumbi mu Kanyosha, kuko no kw'ibarabara ry'umunani hari abana 3 bigeze guhitanwa n'umuyaga nkuba bakoze ku giti ca Regideso carimwo umuyaga nkuba.